ja̱ŋkiɛn kɛɛl kɛ caynikiɛn kɛɛl cuk tin di cop bärɔw. Ti nyieny ɛ cuk duëël kɛɛl kärɔadɛ. Kuoth dapäda. Kuoth Nhial la bok a maar wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai, Kuoth la gɔɔyda liak. Kuoth ɛ cua päm ji̱ Yerico wi̱i̱ ni kä ŋuan ni kä bärɔw. Kä cu päm cuɛ pɛn kɛ gɔɔy liak kä Kuɔth. Mi ji̱n cieŋ ni rɔ walɛ ci dee niɛn. Ko̱r in ci tuɔɔk walɛ ci dee niɛn kɛ jɛ. Kɛ banɛ gua̱n jiäkni nyuɔ̱th kacdɛ ce̱tkɛ mi cɛ bä la ni kä media luɔ̱cnɛ jɛ kä media nɛ Kuɔth Nhial tin kɔn. Canɛ gua̱n jiäkni gua̱r rɛy gan kɔn te dap kɔn ala kɔn Christian-ni gat kɔn dap kɔn gat la kuay. Gat kɔn dap kɔn ɛ raan Sunday, raan Sunday kä raan nyuth nhiam Cɛytan. Ci Cɛytan ɛ ben gat ɛ mut riŋ nɛnɛ kɛ gat kɔn kä kɔn Christian-ni. Kä kɛ kɔn Christian-ni. Ɛ la ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä Baibol lat ja̱a̱ŋni ciök 16 kuɛ la riet 16 yɛ. Mëë ci wut mi cual i̱ Thɔɔl kɛnɛ Thailath mëë cikɛ wä tëë wi̱c mi cikɛ ni thi̱n. Cukɛ rɔ ŋuɛ̈ny nyam mi kuany mi mar ŋuak. Kä nɔŋɛ ji̱ wi̱c diaal tɔ̱ nɔŋɛ kɛ riɛŋ kɛ ti̱t go̱o̱kädɛ in cɛ ko̱kɛ jɛ rɛy wi̱c ɛmɔnɛ. Cuɛ kɔr gat ni jäl kɛ ni nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cuɛ kɔr gat ni jäl ni nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ ɛ jɔakdiɛn cu Puɔl cuɛ kɛc. Cuɛ yiɛn jiäk tekɛ nyam mɔ cuɛ lat in kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ cuɛ bä raar kɛ ciöt kɛ Nhial Tëk. Kä cua gat kɛn cua kɛ duec cua kɛ naŋ ni thiec in. Mɛ ca gat kɛn ɣöö ca kɛ naŋ ni thiec in mi ca wä derɛ ca thaak wä rɛw cukɛ liak ni gɔɔy Kuɔth Nhial kɛ diit. Gɔɔy Kuɔth Nhial cu kɛn rɔ liak ni jɛ kɛ diit. Cu cieŋ ni thiec jiɛɛn diaal i̱ rɔ li̱i̱t. Cu kuan diaal i̱ a yɛn kɛ cukɛ pɛɛr. Cu yɛn kärɛ niɛn cuɛ go̱rɛ lät kä duɔɔl a dee rɔ näk. Cuɛ jiɛ cu lät kä duɔɔl rɔ kɔn diaal a wanɛ cäŋ ram kɛl kärɔ bar. Kɛ gɔɔy Kuɔth. Mi kä riet ti riaŋ ŋok yiëë ti ni kä rom. Kä rom kɛ Cɛytan. I̱ dee rom gaat ciɛn i̱ bar. Ɛ kä rom kɛ Cɛytan i̱ dee rom kɛ gaat Nuɛri kä cieŋ bar. Ɛn ci Kuoth cuŋni cä la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Talpuɔn mi a gua̱a̱ mɛn cɛ li̱w jɛ kä jɛ cɛ li̱w kä pay ben kä ɣɔda. Kä ɣɔda ca wäär ca wäl kɛl mɔni ɛn mi tekɛ min in da̱rä. Kä ca ŋä jiök kuäär mɛn bä guru bä wä lɛp. Bä rɔ kulɛ yot kɛ jɛn gua̱a̱ tɔɔdɛ mɛnɛ. Ala ciaŋ wär mɛ cä tɔ̱ wi̱cdɛ mɛ dee ben nööŋ run bä kä la video bia ben nɛn. Wun Nuɛrä. Mi kuäärä liak, mi liak rɔɔdɛ, mi liak rɔɔdɛ, mi liak rɔɔdɛ. Lɔcdɛ mɛ cɛ jiɛ ŋui̱. Jɛn pä lɔc ram mi ci jiɛ. Ɛn thiaŋ cu Kuoth ŋɔak kɔk. Kɔn ɛn ma mual diaal Baibol ɛn ɛmɛ bi gaat kä jɛ tɛr ko̱r. Mi ci wut mi cɔal Kuɔl a rac jɔ̱ɔ̱n nhɔkɛ pɛlɛ kɛ mi te di. Mi kɛ ni raan ce̱tkɛ mëëdan cɛ bath kɛ cɛ jɛk. Jäŋni pɛrɛɛrɛ kuɛth bi nööŋ rɛy nyam mi gɔaa. Ɛn cɔɔr cɛ nyin kä lɛp. Jäŋni ɛ kɛ mɛ cɛ gɔ̱r yɛ wä nhak da̱ŋ rɛw tɔ̱ni meni ɛ tuany ni nɛn bi cu bä rɛc. Rɛy riŋ gua̱a̱mɛ bä naŋ bä dhɛ diɔt diɛ. Rɛy riŋ ni tin bɛc bɛc ti ŋuan. Rɛk ti ŋuan ni kɛn ɛ dual. Cɛ ben kä ji̱ kɛ ɣöö biɛ bɔth. Jɛn kärɔa bo̱th ɣän ni cäŋ. Ca di̱t ɛmɛ kɛnɛ ja̱ŋ Kuɔth mi ci cuuc. Cɛ wä rɛy riŋ ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ dual. Ɛn cu ku cun ŋä kulɛ jiök ɛma ma mual diaal ɛ lɔcdu a ci jiäk gaat ku ka̱n kä joc. Cä jiäk gaat kä ca joc. Wec ɛmɔ nini gua̱n nini Cɛytan a cin Cɛytan, Cɛytan i̱ cual i̱ ja̱ŋ kɛnɛ tɛ̈tkiɛn kɛ. Cuɛ ŋä jiök ma mual diaal gaat ku ka̱n kä joc. Cä wa cuɔk cɛ ŋä jiök. Cä bidio ni tɔ̱ nan biɛ ji̱ yɔk run gua̱n. Kuarɛ kɔn ji̱n in kä walɛt. Cä wa wa. Mi piny bɛ wa cua gaat kä ji̱ ni wä cikɛ wec ɛmɔ cikɛ ni nyɔk loc cɛ. Dee ji̱ kulɛ jiök ji̱n Kuoth Nhial ɛ ruac kɛ ŋä ciaŋ. Ɛ jiök yɛ ka̱n gaat ku ka̱n kä joc. Gua̱a̱m mi ci gaat kä joc ciök ci lɛ go̱rɛ bä Cɛytan luny cin. Ko̱ Cɛytan ɛ cu lɛ mi waŋ Nuäärä kärɔ̱diɛn ta̱a̱ kualɛ guic jɛn ɣöö kɛn Nuääri ɣöö nakɛ ni kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir ni ɣöö ciɛ jɛn. Thilɛ do̱rɛ ci li̱wä kä do̱rɛ jɛn bä kɛn wut ɛ ŋuan cikɛ Nuäärä kärɔ̱. Mi tɛl lɔc ran ɣöö tämɛ Nuääri kɛn bu lia̱t tɔ̱ wäär kɛn cäŋ dɛr ci cikɛ Nuäärä kärɔ̱. Cɛ jiäkni a Salva Kiir i̱ gaat South Sudan i̱ bikɛ nyuur rɛy mac. Jɛ rɛy cin i̱ dee do̱r kulɛ rialikä bɛ nyuur rɛy mac kɛɛliw. Duŋni ɣöö känɛ waŋ nɛɛni kɛ känɛ kɛ lɛp. Mi cɛ waŋdu lɛp yɛn jurä kɛn te diaal dee yɛn ŋa̱c yɛn ɣöö wun mi cɔal i̱ Salva Kiir ɛ cɛytan. Cɛytan ɛ thilɛ cɛytan ɛ pär kɛ jɛ. Duŋni la̱r Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö li̱p ni luk in di̱i̱t. Nɛy ni kɛ tekɛ nɛy ti ca Kuoth Nhial kɛ kɛ tet. Ɛ cäŋ ni raan kärɔa ni ɛ puɔ̱ny dhal a dhaaru. Mi ciɛ tɛth puɔ̱ny la bɛc ɛlɔ̱ŋ kä a dhaar mi la dhaaru mi tɛth ji̱n. Dee kua̱r nɛ Kuɔth Nhial ɔni. Nɛ Kuɔth Nhial ca Kuoth kɛ kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛr kä ci raan ji̱ kɛn wä do̱r ɛmɔ bä ŋa̱r ŋa̱r. Bi cäŋ a ba bä nɛ ka nakä. Cä Kuoth ɛ la tɛ̈th lɔaac. Wee ca wun ɛ kuur kɛnɛ piny ɛ gaŋ. Ca kɛ luɔc cin kɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛ gaatkä. Ka yöt kä Pangak. Kuoth cuŋni. Gaatkä la ben do̱ny ni kɔn luɔc thil mi kɔn tuɔk ɛ jiɛɛr an kɔn diaal tɔ̱nä. Kuoth Nhial la ti kui̱ cuŋä. Kui̱ cuŋä. Ɛn dee lɔc tɛth cɛn mi a lɛmdan nyaatdä ni Nyandɔw. Kuäär mɛn cɛ liŋ. Nyawal Cuaat kɔn wee diaal ciɛ mat pal yɛ kui̱ cieŋ mi cɔal Nyawal Cuaat. Cieŋ mi cɔal Nyawal Cuaat pal ni kui̱dɛ. Pal ni kui̱ Nyacarä Gatkuɔth. Pal ni kui̱ cieŋ mi cɔal Mɛrɛ Nyapal Muɔ̱ɔ̱n. Kɛn mɛn duec cä puc. Cä lɛ gua̱n diɛl ɛ ben kuɛn ɛ tɛn duackɛ. Kö ciɛ diɛn wä lat ɛmɔ bɛl a lat lat ɛn. Nyawal wal ɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ. Nyabo̱r ɛ Gatluak ɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ.